O Stato. No, allora, se dovete parlare fra di voi. Aveva il 3 di briscola. Allora, che mi ha fatto un motto. Questo prete va a benedire le case, esce fuori casa contadina di campagna, viene fuori, a un certo punto viene fuori il prete e fa: "Che tante galline! Ma fanno uova?" Sempre là. Sì, che fa, le galline fanno uova. Ma magari arriviamo su, femmine, porta a casa, che ecco qua, su, sempre là. Grazie, grazie. Ma avete anche le anatre? Sì. Ma diventerà se un'anatra, sì che mi ricordo quando la mia perpetua, mia mamma mi facevano l'anatra la domenica. Aspetta, aspetta, sempre su una, crac! Fermi, dai un sacchettino, ecco. Poi va via, grazie, arrivederci. Ma avete anche le botti? Ma fate vino? Eh sì, le botti, facciamo anche vino, sì, siamo della vigna, vuole assaggiare magari, fermi, porta la scodella, cucchiaio. E porta la scodella col cucchiaio e lui beve. Che buono, buono, sei bottiglie, signor parroco? Magari, porta qua sei bottiglie. Grazie, arrivederci, arrivederci, il prete va via. Le femmine, sì. Gli hai dato le uova, l'anatra, poi il bicchiere, ma perché gli hai dato il bicchiere nella scodella? Potevi darle un bicchiere, sì. Così beveva, alzava la testa, vedeva tutti i salami che avevamo preso.